Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшара». Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада инапынҵақәа назыгӡо аԥыза-министр Валери Бганба аилацәажәара мҩаԥигеит коронавирус ҳәа изышьҭоу ачымазара Аԥсны ацәыхьчара азҵаатәқәа ирызкны. Ари аусурҭатә еиԥылара иалахәын агәабзиарахьчара, амчра структура еиҿкаара, адәныҟатәи аусбарҭа, амиграциатә маҵзура рхаҭарнакцәа. Агәабзиарахьчареи асоциалтә еиқәыршәареи рминистр Ҭамаз Цахнакиа дырраҭарак аҳасабала иҳәеит, 30 аҳәынҭқарра инеиҳаны атәылақәа рҿы ари ачымазара ахкы аҭыԥ амоуп ҳәа ашәҟәы ишҭагалоу. Урҭ атәылақәа рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп Европатәи арегион иаҵанакуа аҳәынҭқаррақәа 10. Анаҩс аминистр излазгәеиҭаз ала, иара дызхаҭарнаку аусбарҭа агәаҭарақәа мҩаԥнагоит атәыла аҩныҵҟа ари азҵаара аганахьала аҭагылазаашьа зеиԥшроу аилкааразы. Убри инаҷыданы аусмҩаԥгатәқәа рыдыркылоит Аԥсни Қырҭтәылеи рҳәынҭқарратә ҳәааҿы асанитар-карантинтә гәаҭара арӷәӷәаразы. Абас еиԥш иҟоу аусмҩаԥгатәқәа еиҿкаатәуп Аԥсни Урыстәылеи рҳәааҿгьы ҳәа азгәеиҭеит аминистр. Атәыла асанитартә ҳақьым хада Людмила Скорик аилатәараҿы излазгәалҭаз ала, иаарласны Урыстәылатәи рколлегацәа рҟынтә ироураны иҟоуп 500 рҟынӡа акоронавирус адиагностика шьақәзырӷәӷәо атест-системақәа. Урҭ ҭыжьуп авирусологиа, абиотехнологиа рзы Новосибирсктәи аҳәынҭқарратә наукатә центр аҿы. Аилацәажәара алҵшәақәа рыла апрофильтә усбарҭақәа рнапхгаҩцәа зегьы рнапы ианҵоуп авирус ҿыц Аԥсны аламырҵәара алзыршо аусмҩаԥгатәқәа реиҿкаара. Убас агәабзиарахьчара аминистр Ҭамаз Цахнакиа идҵоуп амедицинатә персонал русуратә план аус адулара, коронавирустә инфекциа азы агәҩара аныҟала аамҭазы урҭ зцәа иалоу ауааԥсыра реилкааразы. Атәыла адәныҟатәи аусбарҭа аиҳабы Даур Ақаҩба идҵоуп ааигәатәи, иара убас харатәи аҳәынҭқаррақәа рахь иарбан ныҟәаразаалак аанкылара, ауааԥсыра рабжьгара. Абарҭқәа зегьы инарҷыданы аусмҩаԥгатәқәа ирыцҵахоит атәым ҳәынҭқаррақәа руааԥсыра Аԥсныҟа раамышьҭразы Урыстәыла ауааԥсыра алымҵакәа. Арҭ аиҭакрақәа амч рымазаауеит мшаԥымза 7-нӡа. Есть распоряжение, да, не пропускать такие-такие. Сейчас мы будем думать, Минздрав, СЭС, Министерство иностранных дел, какие страны мы ещё ограничим. Наверняка Иран надо ограничивать, наверняка, я не знаю, давайте подумаем Армению, которая с ним граничит. Надо, наверное, думать о том, как ограничить выезд наших людей. И потом, вот я к вам, Министерство здравоохранения и Министерство иностранных дел. Я просто вам сейчас покажу, как готовятся наши соседи. Вот эти пакеты готовы практически на каждого жителя. То мы абсолютно ни к чему не готовы. Мы написали какую-то бумагу, ждём, что Андрей Андреевич и наши пограничники, это Бесланович, защитят нам от всех бед. Мы и внутри должны готовиться, да, охрана границ, вот мы ещё раз, Бесланович Андреевич, я вас прошу, здесь руководитель пограничной службы, ну, надо ужесточить. В первую очередь это работа на границе. Вадимович, продумайте, какие страны вместе с Минздравом, какие страны мы должны ограничивать, да вообще, в принципе, согласен с Беслановичем, а что нам сейчас стоит, а что нам стоит ограничить все страны, в конце концов? Как будто каждый день у нас ездят, и кроме России давайте ограничим все страны, а с Россией тоже ограничим не россиян. Иахьа Аҟәа ақалақьтә усбарҭа ахәҭакахьала иақәшаҳаҭхеит атәыла аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аусбарҭа апаспорт ҟәша аиҳабы, амилициа полковник Вадим Қәаӡба иаанкыларазы апрокуратура хада иҟанаҵаз ажәалагала. Вадим Қәаӡба инапынҵақәа дырҭыҵны Украина атәылауаҩ Олег Мыльцев изакәанымкәа Аԥсны атәылауаҩ шәҟәы ииҭеит ҳәа гәҩарас дрымоуп. Ақалақьтә усбарҭа ари азы иаднакылаз аӡбамҭа инақәыршәан, Вадим Қәаӡба ҩымз ҳәа даанкылоуп ҳазну ашықәс мшаԥымза 21-нӡа. Аҟәа иҟоу акультура усутә центр «Москва» аҩны аҿы имҩаԥысит Аџьынџьтәылатәи еибашьра ду аветеранцәа рзы аныҳәатә усмҩаԥгатә. Уи жәабран 23 рзы иазгәарҭо Аԥсадгьыл ахьчаҩ имш инамаданы еиҿкаан. Иара мҩаԥысит Москва ақалақь адәныҟа аекономикатәи жәларбжьаратәи аимадарақәа рдепартамент ацхыраарала. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аҟәа иҟоу Москва аҩны ахаҭарнакцәа есышықәса Аԥсны инхо Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аветеранцәа ирыцхраауеит, ирырҭоит аҳамҭақәа, ирзеиҿыркаауеит аконцертқәа. Убас сынтәагьы урҭ ирзымҩаԥган мышқәак раԥхьа иазгәарҭоз Аԥсадгьыл ахьчаҩ имш иазкыз аныҳәатә усмҩаԥгатә. Мы гордимся вами, мы преклоняемся перед вашим мужеством и стойкостью. Героизм, проявленный вами во время Великой Отечественной войны, это великий пример народного единства и пример для каждого из нас, пример для подрастающего поколения. Я хотел бы пожелать вам крепкого здоровья и долгих лет жизни. Низкий вам поклон. Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аветеранцәа аиааира агараҿы рџьабаа ахә ҳаракны ишьо иаадырԥшыз агәымшәареи афырхаҵареи рзы иҭабуп ҳәа раҳәан. Чем больше времени отделяет нас от героических и трагических событий Великой Отечественной войны, тем ценнее для всех нас общение с их непосредственными участниками. Сейчас мы переживаем непростые времена, когда некоторые целые государства пытаются исказить итоги и события Второй мировой войны. Россия, как вы знаете, на государственном уровне с помощью СМИ, с помощью дипломатии пытаться противодействовать этому, но все эти меры будут неполноценными, половинчатыми, если мы сами не будем чтить подвиг наших отцов, дедов, бабушек, дедушек. Самих же ветеранов хочу от всей души поблагодарить за их вклад в победу над фашизмом, поздравить с Днём защитника Отечества, пожелать здоровья, бодрости духа. Аныҳәатә еиԥылараҿы иазгәаҭан Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аан аԥсадгьыл зыхьчоз зегьы рфырхаҵара еиҵагылоу аҿар рзы ҿырԥш дуны ишаанхо. Я в первую очередь хотел бы обратить внимание вот наших юных друзей, которые сегодня покажут нам своё умение. Я хочу, чтобы они осознали, что они являются современниками великих победителей. Аусмҩаԥгатә иалахәын аԥсуа естрада артистцәа Мадина Кәарцхиаԥҳаи Ҭемыр Ҭаниеи, урҭ еиуеиԥшым ашәақәа нарыгӡеит. Гордость за родину, гордость за честь. Мы в этот день забываем про месть. Пусть назовут в этот день имена братьев, которых война унесла. Иара убас аныҳәа иалахәын Пушкин ихьӡ зху Аҟәатәи аҩбатәи абжьаратә школ аҵаҩцәа. Дара аибашьра темала ажәеинраалақәа ирыԥхьеит, инарыгӡеит ашәақәа. Чтоб не гроз, небо, чтоб без слёз, в мире без войны, предатели своей вины, мы всё изменить должны. Аҟәа иҟоу Москва аҩны ахаҭарнакцәа, Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аветеранцәа 20-ҩык инареиҳаны аҳамҭақәа рыздырхиеит. Аныҳәахь инеиз аветеранцәа урҭ рнапаҿы ирырҭеит, егьырҭ аҩныҟа ирзыргоит. Амра Зарандиаԥҳа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра. Акыраамҭа ихьуаз ачымазара иахҟьаны иԥсҭазаара далҵит Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист, Ахьӡ-аԥша ахԥатәи аҩаӡара занашьоу Рафаель Гагулиа. Аҟазара аусзуҩык иаҳасабала Рафаель Гагулиа ирҿиаратә мҩа ахы акуеит 1967 шықәса рзы авокалтә-инструменталтә ансамбль «Аԥсны 67»-ала. Абри аамҭа инаркны есааира ишьҭыҵуан иара дызлахәыз ансамбль «Ахьӡ-аԥша». Рафаель Гагулиа ари ансамбль аҿеиԥш аԥсуа естрадаҿгьы ихатә ҭыԥ аникылон. Амилаҭ хақәиҭратә қәԥареи аҵарадырреи аспорти акультуреи амедицинеи ауааԥсыра ринтересқәа рыхьчареи русхк аҿы ирлагалаз агәыԥҩык ауааԥсыра рнапаҿы ирыҭан «Ахьӡ-аԥша» аорден ахԥатәи аҩаӡара. 2019 шықәса азы Аҳәынҭқарра Ахада инапынҵақәа зҵеиҩыз аусԥҟа инақәыршәаны Аҳәынҭқарра Ахада иусқәа назыгӡо Валери Бганба аҳәынҭқарратә ҳамҭа рнапаҿы ириҭеит Константин Ҭыжәба, абаҩрҵәыреи аспорти рырҿиара аус аҿы илагалаз, Нонна Лагәуаԥҳа, аҵара аус азы шықәсырацәалатәи ақәҿиаратәи лусуразы, Зураб Барцыц, азинхьчаратә системеи ауааԥсыреи еиҿкаарақәеи апрофессионализм ҳаракыла ринтересқәа рыхьчаразы, Заур Гындиа, Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеран, амилаҭ хақәиҭратә қәԥара аус аҿы илагалаз, Сира Аҩӡыԥҳа, амилаҭтә культура арҿиареи шықәсырацәалатәи лырҵаҩратә усуреи аҿар реиҵааӡареи русхк аҿы ллагалаз, Раиса Шьаҟрылԥҳа, шықәсырацәала ламысцқьала агәабзиарахьчара аусхк аҿы лусуразы. Валери Бганба иҭабуп ҳәа реиҳәеит аҳәынҭқарратә ҳамҭа занашьоу ԥсахрада рзанааҭ амаҵ ахьыруа, апрофессионализм ҳаракы ахьаадырԥшуазы. Есышықәса жәабран 25 рзы Кәтол ақыҭа уахьналало игылоу абаҟаҿы еизоит аҭыԥ агәыԥ «Дельфин» аибашьцәа. Дара абаҟа амҵан ашәҭқәа шьҭарҵоит, иҭахаз рҩызцәа ргәаларшәара аҿаԥхьа ихырхәоит. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ианалага аԥхьатәи амшқәа инадыркны аԥсадгьыл ахьчаразы абџьар зкыз иреиуоуп Кәтолаа рыҷкәынцәа. Ирымаз абџьар рхы иархәаны дара раԥхьа еиҿыркааит «Бзана» захьӡыз апартизантә гәыԥ. Агәыԥ еиднакылон 15-ҩык рҟынӡа. Аибашьцәа аамҭа-аамҭала атыл ахь ицаны аӷа-ааха маҷымкәа ирҭон, иааргон абџьари аџьаԥҳани. Аамҭа цацыԥхьаӡа агәыԥ иалаз аибашьцәа рхыԥхьаӡара еиҳахон, ихаҭәаауан. Анаҩс агәыԥ «Дельфин» ҳәа ахьӡ аҭаны ишьақәырӷәӷәан. Ҳааины абра ҳҭатәеит, абарҭ апартизанцәа ҳәа иҟаз, еицыз агруппа, нас аҷкәынцәа еизыҩуа иалагеит, иазҳаит, иазҳауа ианалага, иҭбаахо ианалага, акомандирцәа далаҳхит ҿыц, Игор Сыҷнаа, абра апозициа ркит, Дельфин ахьӡ рҵеит. Агәыԥ иалаз аибашьцәа афырхаҵареи агәымшәареи аарԥшуа рхы рыладырхәуан Мрагыларатәи афронт аҿы имҩаԥысуаз ажәыларақәа. Ирацәаҩуп аиааиреи ахьыԥшымреи зхы ақәызҵаз аибашьцәа. Аӡәырҩы иранашьоуп аҳәынҭқарратә ҳамҭақәа. Жәабран 25 1993 шықәса рзы аӷацәа рҽазыршәеит агәыԥ Дельфин иааннакылоз ахырӷәӷәарҭа ԥжәаны Кәтол ақыҭа алалара. Усҟан аӷа игәҭакы изынагӡазҭгьы афронт агәҭа еиҩшахон. Аха аԥсуа еибашьцәа ргәымшәареи рфырхаҵареи иабзоураны уи залмыршахеит. Ҳабџьарқәа ҳаԥсахуан. Иахьа асменаҟны иааиуаз ҳабџьарқәа рыҭаны ҳара ҳцон. Абас еиԥш иаан аҭагылазаашьа. Абра аҭаххеит аԥхьа Мурман Маниа Шьалуа-иԥа, абнахь аԥшыхәра ҳәа дахьцаз, абинокль ихәда иахан, ақырҭцәа ааиҿалан, дахьаацәырҵыз дҭадырхеит убри аҷкәын. Игор Саҷкьна дҭаххеит абра абри апозициа аҟны. Дҭаххеит Гәырам Чагәаа. Абарҭ ахҩыкгьы егьи ижны ҵаҟа иҵалан мацара ирычҳаит абра аҷкәынцәа. Аблиндаж ҳәа иашьҭами, аблиндаж ҟаҵаны, ҵаҟа иҵаланы, адгьыл иҵан, Гәырам Чагәаа дахьынцәырҵыз, аснариад наиваҳан абрахь ухьынаԥшуа аҟны иубоит, убрахьынтә иҳаихсуан, анцхь иҳаихсуан, ас иҳаихсуан. Ара аџьабаа ӷәӷәаны иҟан. Аха рышьҭа ааихьамҵит аҷкәынцәа ахьцалакгьы, ирулакгьы, абри, Брестски акрепост еиԥш, абас ирызҟалеит ақырҭцәа. Ааишьа рмоуӡеит. Иаармышьҭит, рыԥсы сакәыхшоуп иҭахаз. Аибашьра еилгеижьҭеи акыраамҭа шцахьоугьы, есышықәса ари амш азы араҟа еизоит агәыԥ Дельфин аибашьцәа. Дара рзы ари арыцхә акырӡа аҵанакуеит. Ари амш аҽны иалыршан ари ахырӷәӷәарҭаҿы аӷа иаанкылара. Алиас Қәарсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институт аҟны иахьа иалагеит 64-тәи аихшьаала аҭҵаарадырратә конференциа. Уи иазкуп еицырдыруа аԥсуа ҵарауаҩ Зураб Анчабаӡе диижьҭеи 100 шықәса аҵра. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институт ахьӡ Аԥсны анҭыҵгьы ирдыруеит. Араҟа аус руеит 140-ҩык инарыцны аҟәшақәа 11 рҿы. Аинститут адиректор ихаҭыԥуаҩ Аслан Аҩӡба иааркьаҿны далацәажәеит аихшьаалатә аамҭа аҩныҵҟа аҵарауаа русура шышьақәгылаз атәы. 2019 шықәса рзы аинститут аус анулон хырхарҭак рыла иаарԥшыз апроблемақәа: актәи, аԥсуа филологиа азҵаарақәа, аҩбатәи, аԥсуа ҭоурых, акультура, аҟазара ажәытәӡатәи аамҭақәа инаркны иахьа уажәраанӡа, ахԥатәи, Аԥсны аҭоурых иазку ахыҵхырҭақәа реизгареи асистематизациа рзуреи рҭыжьреи. Иара убасгьы Аԥсуа ҭҵаарадырратә институт имҩаԥнагеит асессиақәеи аконференциақәеи хәба. Георги Кәыҷ-иԥа Шамба 85 шықәса ихыҵра иазкыз, Шоҭа Ҟазҭеи-иԥа Арсҭаа 90 шықәса ихыҵра иазкыз, Константин Семион-иԥа Шьаҟрыл 120 шықәса ихыҵра иазкыз. Иара убасгьы 63-тәи аихшьаалатә сессиа, раԥхьатәи аԥсуа ҭҵааратә конференциа аҿарацәеи аспирантцәеи ирызкыз. Аслан Аҩӡба убасгьы иҳәеит, иҳаҩсыз ашықәс иалагӡаны аҵарауаа русумҭақәа еидызкыло ашәҟәқәа шкьыԥхьыз. Аԥсуа ҭҵааратә институт аусзуҩцәа иҳаҩсыз ашықәс иалагӡаны иҭрыжьит 27 шәҟәы. Урҭ рҟынтә 21 агриф рыманы, 26 агриф рымаӡамкәа. Аԥсуа ҭҵааратә институт убри инаваргыланы аусзуҩцәа иркьыԥхьит 190 статиа. Урҭ рыхьынтә 53 аԥсышәала. Еицырдыруа аԥсуа ҭоурыхҭҵааҩ Зураб Ачба илиршаз атәы далацәажәеит аҭоурыхҭҵаарадырратә наукақәа ркандидат Наала Касланӡиаԥҳа. Зураб Вианурович Анчабадзе — один из крупнейших специалистов по истории Абхазии. Его труды, сегодня можно сказать с уверенностью, являются вехой в отечественной историографии второй половины 20 века и продолжают влиять на историографический процесс в 21-м столетии. Научное наследие учёного отличается разнообразием, широтой тем, глубиной научного поиска. Его перу принадлежат такие работы, как «Из истории средневековой Абхазии, 6-17 век», «История и культура древней Абхазии», «Очерк этнической истории абхазского народа». Ряд работ учёного посвящены проблемам истории народов Северного Кавказа. Все темы его исследований взаимосвязаны и взаимообусловлены. Комплекс созданных им трудов отличает удивительная целостность. Каждую конкретную историческую проблему, которая привлекала внимание учёного, он стремился ввести в историко-научный контекст. Аихшьаалатә конференциа раԥхьатәи амш азы убасгьы ажәахәқәа рыла иқәгылеит аҵарауаа. Дара атемақәас ирыман Аԥсны арра-политикатә ҭагылазаашьа, археологиатә ԥшаарақәа рлыҵшәақәа, адинхаҵара аганахьала Аватикан Аԥсны иҟанаҵаз анырра, 19-тәи ашәышықәса анҵәамҭеи 20-тәи ашәышықәса алагамҭеи рзы Аԥсны аҭоурых, аӡҩыбжьатәи археологиатә ԥшаарақәа уҳәа убас егьырҭгьы. Аихшьаалатә конференциа аусура хнаркәшоит аԥшьашаҽны. Арҭ амшқәа ирылагӡан абызшәеи афольклори аетнографиеи аҭоурыхҭҵаареи рызкны ажәахәқәа рыла иқәгылоит аҵарауаа. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәахаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы Гәдоуҭа араион Анхәа ақыҭа иахьаҵанакуа адгьыл ҳәазарақәа рацәахеит. Ари, ҳәарада, агәҭынчымра ӷәӷәа рызцәырнагоит наџьнатә аахыс араҟа инхо ауааԥсыра. Анхәа ақыҭа Анаҟәаԥиатәи ашьха иаԥну анхацәа рыҩнқәа аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы аԥсабаратә нырра иахҟьаны ашәарҭара иҭагылоуп. Араҟа инхо Аргәынаа рҭаацәара ирымоу адгьыл ҵакы ракәзар, аҩнаҭа ашҭа ашьхаҟынтә илеиуа аҩарқәа ҭысны ицоит. Уи адагьы ари адгьыл аилазаара иалоу анышәаԥшьи, убасгьы иалсны ицо аӡқәа ирыхҟьаны адгьыл ҳәазарақәа рацәахо иалагеит. Анхацәа ражәақәа рыла, аҵыхәтәантәи аамҭазы иҟалаз адгьыл ҳәазара ашәарҭара рызцәырнаго иалагеит. Аҭыԥантәи анхаҩы Рауль Аргәын иажәақәа рыла, аԥхьа иашҭа иқәсны ицоз аҩар иара ихала аӡцарҭақәа аиҭахьан, аха аҵыхәтәантәи аамҭазы амшцәгьақәа раан ибаҳчаҿы адгьыл метрак еиҳаны иҳәазеит. Аандақәа мчыбжьык ахь знык ҿыцны рыхкаара саҿуп ҳәа азгәеиҭоит иара. Ари аанда абасшәа ицон нахьхьинӡа, абри зегь ҳәазеит мчыбжьыкла, ҩымчыбжьла. Абри абас, абри аҩнқәа рзыҳәан иԥырхагоуп, ари ара ашәарҭа ҟалеит. Ас ианыҟала ҳаҩнқәагьы бгоит, абра ҩыџьара, хыџьара аҩнқәа ыҟоуп, агьоуп. Аандагьы ҳнахәеит, абра иҟоу ижәбоуп, аандагьы абас ицон лахьхьинӡа. Арҭ аҵлақәа са истәуп лахьхьи абри игылоу. Арахь иааскьаганы иҟан, ара ашәарҭахеит, 5-ҟа метра адгьыл леит лахь алда. Анхацәа ражәақәа рыла, хәышықәса раԥхьа изҭагылаз ашәарҭаразы арзаҳал рыҩхьан атәыла ахадарахьы, аха иҟаҵатәны иҟаз зегьы ақьаад аҿы иаанхеит. Ақәыршҩы ӷәӷәаны ианлеиуа, даара ҳаршәоит ҳәа азгәалҭоит Ҭамара Дауҭиаԥҳа. Ара хаҭала са сынхоижьҭеи 23 шықәса ҵуеит. Ари апроблема сааижьҭеигьы ыҟоуп, амҩа проблема, аӡышьҭра апроблема, аӡы ҳаҵалон есышықәса. Аха абыржә сынтәа ишыҟалаз еиԥшҵәҟьа абас ҳшәо иҟамлацызт. Ҳӡы ҳаҵалон, аӡы цон, а уажәы ижәбоит нас, абри мызкы иалагӡаны абас адгьыл бгеит. Хәыҷқәа ҳамоуп нас. Уахынла қәак аналагалак скылԥшуеит, снаԥшы-ааԥшуеит, џьакыр иҵегь ацлам абгара ҳәа, ҳас нас ицәгьоуп анхара. Аргәынаа рҭаацәара ирзааигәаны инхо анхацәа амҩаду иахь иназго амҩақәагьы ҳәазеит. Араҟагьы уажәшьҭа шьапыла аныҟәара шәарҭоуп. Ҩымш-хымш раԥхьа аҭыԥантәи анхацәа ари амҩала шьапылагьы машьыналагьы анысра рылшон, аха ааигәа иҟалаз адгьыл ҳәазара иахҟьаны араҟа амҩа шыжәбо еиԥш зынӡа ибгеит. Анхацәа изларылшоз ала, адгьыл ҳәазара аанкыларазы абетонтә хырӷәӷәарҭақәа ҟарҵеит, аха уигьы амыхәеит. Ақыҭа ахада Константин Ҷыҭанаа агәҭынчымра ааирԥшуеит, ас еиԥш иҟоу аҭагылазаашьа ашәарҭара ахьацу азы. Агәыӷрагьы имоуп атәыла ахадараҿынтә ацхыраара роуп ҳәа. Амҩа ижәбо абас ибганы иҟоу, абри амҩа 4 метрак алда илаҟәит. Ара инхо амашьынақәа имоуп, ара аӡә иакәӡам, нас ҩыџьагьы лахәтәрахь инхоит. 50 метра иаҳауп абра ибганы еилаҳаз. Ҟаҵашьас иамоугьы ҳаздыруам, аҳәынҭқар иҟынтә цхыраарак ҳамоур. Ари иара имацарала ара ҟаиҵеит рыцҳа, симкарқәак ааигеит, атрубақәа ирсит, аха ара ижәбоит рызегь арнааит. Зыӡбахә ҳамоу ари аҭыԥ аҿы илеиуа аҩарқәа ирхылҿиаауа ауадаҩрақәа акыр шықәса ҵуеит иӡбамкәа иааиуеижьҭеи. Зны-зынла амш цәгьақәа раан амҩақәа ирну аҩарқәа ирыхҟьаны ахәыҷқәа ашкол ахь ианзымцо ыҟоуп ҳәа азгәалҭоит ақыҭа анхаҩы Изольда Ҩӡԥҳа. Ҭаҳара ҳҭынхоит азы аҩада илеиуа ақәа зегьы абрахь илбаауеит. Абри амҩаду ианылоит, амҩа бгеит, амҩа ԥхасҭахеит, ауаа зынымсуа иҟалеит. Ҳгәара иқәсноуп абрахь зегьы амҩа ишаныло, ақәа ҳԥырхагоуп цәгьала, ауаа рыдгьылқәа рҳәазеит, иҭанарбгеит. Асмета ҟарҵахьан, иқәу игәарҭахьан, аха нас аамҭа еиҭасра ҟалан, Ус ҳаанхеит, ҳамҩагьы ҟарымҵеит, ҳаргьы ус ҳаанхеит. Ҳхала цхыраарала еиланхо иҟаҳҵоит, зны-зынла еилаланы иақәрыԥсоит, аха иҳалшаӡом, иқәнагоит. Анхәа ақыҭа анхацәа аҳәара ҟарҵоит аԥсабара ирнаҭо аԥхасҭа аԥыхра азҵаара аӡбараҿы атәыла ахадара адгылара ҟанаҵарц. Саид Џьарсалиа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра. Иацы Аҟәа ақалақь агәы иаҵанакуа ауааԥсыра ӡыда иаанхеит, Ешыратәи амҩаду аҿы аӡы мҩангага ахьыԥхасҭахаз азы. Аунитартә наплак «Аӡыканал» аусзуҩцәа амашәыр ахьыҟалаз аҭыԥ аҿы имҩаԥырго аусура ҳкорреспондентцәа ранҵамҭаҿ. Амашәыр ахьыҟалаз аҭыԥ ахь анеира ус имариаӡам, амш аныбааԥсо иаҳагьы иуадаҩуп. Аҳаблаҿы сазааигәара ишьҭоу адгьыл ҵакыраҿы имҩасуеит аӡы мҩангага дуқәа ҩба. Урҭ руак жәабран 27-разы иахьшьаз азы аӡы ацәцара иалагеит. Абри аводовод аманометрқәа ҳақәгылоуп, адавление ҳзырбуа. Ашьыжь аоператор ателефон даст, абас, абас, адавление каҳаит ҳәа. Нас аҷкәынцәа, аслесарцәа цан, анасос гәарҭеит. Анасос еибгазшәа анырба, абри аводовод иашьҭаланы изааиуаз абра ирбит, абра атруба ишьаны иҟоуп, аӡы шацәцоз. Ари аус аҭыԥ ақәҵаразы Аҟәа ақалақь агәы иаҵанакуа ауааԥсыра аӡы рымырхыр акәхеит. 60 шықәса инареиҳаны изхыҵуаз иԥжәаз аӡы мҩангага амашәыр есымша иацын, иара аныԥжәа акәша-мыкәша аӡы еизнагеит. Аусурақәа рхацыркразы ишьҭоу аӡы мҩангага аус адуларазы зны иаҭахуп аӡы аҭыгара, уи азы Аҟәатәи аӡыканал аусзуҩцәа шьыжьнаҵы русура хацдыркхьан. Араҟа еизаз аӡы 2-3 метра аҵаулара аанахәоит. Ҳәарада, уи аҭыгаразы аамҭа рацәа аҭахын. Анаҩс аӡыканал аусзуҩцәа рҿаԥхьа ишьҭан аӡы мҩангага аиԥшьраз аусмҩаԥгатәқәа. Аӡы макьана азна ауп, анеишьа амаӡам. Абыржәы апомпа аҭыгара иаҿуп, даҽа помпакгьы абра иааргеит. Иаҳа еиҳау ҩ-помпак рыла абри аӡы зегьы ҭырбаны, нас асварка ҟарҵоит. Ара асваркаҵәҟьа аҟаҵара сааҭк, сааҭки бжаки уаҳа агаӡом, иара асварка амацара. Аха абри аҽазыҟаҵара, абри асварка аҟаҵараанӡа унеиаанӡа абас ауадаҩрақәа амоуп абри аӡы. Хәымҽханӡа ақалақь аҟны инхо аӡы роуратәы иҟаҳҵоит. Ари аҭыԥ иацәыхарамкәа ҵыԥх уажәааны амашәыр ҟалахьан, усҟангьы даҽа ӡымҩангагак аус адырулон. Араҟа имҩасуа аӡымҩангагақәа рыҿҳәара акыр иахыԥахьеит, макьаназы излауала рхықәкы нарыгӡоит ҳамҳәозар. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Девид Анқәаб, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа маҷк амш шәшьуеит, ақәа леиӡом, уахынла 1 6, ҽынла 10 15 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 9 градуск ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп. Иаарласны аефир аҿ ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.